Nyob zoo, ntawm no kuv yog Nkauj Hmoob Xeem Xyooj, yuav los tham txog xav heej ua rau yus mob kab phob thiab a kas ntawm tus tib neeg mob kab phob hais tias mob li cas. Xav heej ua rau yus mob kab phob yog nws tshwm sim los ntawm qhov yus noj zaub mov tsis raws sij hawm los yog hais tias yus nyiam noj nqaij ntau tshaj noj zaub thiab yus nyiam noj tej yam khoom ntsim ntsim daw daw, haus npias haus cawv ntau, nyiam haus dej txias lub sij hawm yus tshaib plab thiab yus haus dej tsawg tsawg yus ua rau yus lub kab phob ntawd nws nyuaj tsis zoo. Qhov no nws kuj tuaj yam ua rau yus mob kab phob tau thiab nws kuj tshwm sim los ntawm qhov yus pw lig lig los yog hais tias yus muaj txoj kev chim txoj kev npau taws, qhov no kuj tuaj yam ua rau koj mob kab phob tau ib yam nkaus thiab. Tus tib neeg uas thaum nws mob kab phob lawm koj yuav hnov tau hais tias nws kuj kub ntsim ntawm koj lub kaum siab tuaj los yog hnov zoo li yus lub plab tsam tsam, tshaib los mob ib zaug, tsau los mob ib zaug thiab tsis tag li ntawd yus yuav hnov ceev ceev hauv siab tej thaum zoo li yus ua tsis tau pa thiab yus yuav pw tsis tsaug zog nyob rau yav hmo ntuj thiab tsis tag li ntawd ib co nws yuav mob ua mob kab phob xeeb, koj yuav mob raws koj tej yam leeg tes leeg taw los yog tias mob rau yus ob txog sawv nraub qaum thiab yus lub xwb qwb, nce los rau saum yus lub taub hau, mob rau yus lub paj hlwb thiab mob rau ntawm yus ob lub ntsos thiab tsis tag li ntawd los tej thaum koj yuav hnov tau hais tias yus ua pa tsw ntxhiab los yog tias ua pa tsw tsw phem hauv yus lub qhov ncauj tuaj. Vim yog hais tias yus txoj hnyuv los yog tias yus lub kab phob nws muaj qhov to los yog a xej nyob rau sab hauv lawm, yus thiaj li ua pa tsw ntxhiab tsw phem tawm hauv yus lub qhov ncauj tuaj. Yus ua qais qaub qaub ib iab thiab nws yuav muaj ib co npuas qaub ncaug dawb dawb nyeem nyeem nplaum nplaum coj los khub rau ntawm yus daim de ncauj los yog tias nyob rau tom yus lub qa. Tus tib neeg uas nws muaj tus a kas mob zoo li no, yus yuav haus npias haus cawv tsis tau, noj ntsim noj daw tsis tau li qub lawm, thiab muaj qee tus tseem mob rau nws txoj hnyuv laus ua rau nws mus tawm rooj nyuaj nyuaj. Nws mus tawm rooj siv sij hawm zaum hauv hoob nab txog li 3 has 4 nas this los yeej tsis tau dab tsi li thiab nws tseem tsau quav ua ua lub tej no los yog hais tias yus tsau quav los ntshav tej no. Yog nej leej twg muaj tus a kas mob zoo li qhov kuv hais los no, caw nej los siv tus tshuaj ntsuab uas Politin nyob rau ntawm kuv ib sab nws yog peb kooj ntawm no, nws yuav tuaj yeem los kho tau tus kab mob zoo ib yam li qhov kuv hais los no. Kuv yeej kho zoo coob leej ntau tus los lawm. Yog koj xav tau tus tshuaj ntawm no thiab koj xav paub ntau tshaj no, caw koj hu rau kuv tus npawb xov tooj los yog hais tias kuv tus Facebook uas koj pom nyob rau ntawm nab caum ntawm no. Zoo siab txais tos nej txhua leej txhua tus, ua tsaug ntau.